Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ida dané pamiarsa sareng sami, mangkin titiang Ni Kadék Edi Asih, perwakilan kelas 10 MIPA, jagi masatua. Sané mamurda I Durma. Ada teturan satua anak muani madan I Raja Pala. Makurenan ngajak dedari madan Kén Sulasih. Ia ngelah pianak adiri adanina I Durma. Mara I Durma matua peteng oton, kalaina tekén méméné mawali ka suargan. Sawiréh kéto, I Durma kapiara olih I Raja Pala kanti matua 10 tiban. Gelisang satua, I Raja Pala mapisin bakal nangun genti ka alas gunung. Nuju sanja, I Raja Pala ngaukin pianakné laut negak masila. I Raja Pala ngusap-usap duur I Durmané sarwi ngomong, "Duh cening pianak bapa. Tumbuh cening ka asih-asih pesan, enu cerik cening suba katinggalin baan mémé. Buin mani, bapa masih bakal ninggalin cening, luas ka gunung alas nangun kerti. Jumah cening apang melah." Mara kéto, jengis I Durma, yéh paningalané ngembeng-ngembeng. Bapané nglanturang mapitutur. "Cening Durma, awak anu cerik. Patut selem mlajahang awak, sabilang gaé patut plajahin. Nyastra tusing dadi engsapang. Ditu di pasraman Jero Dukuh, cening mlajah sambilang daya. Plajahin cening matingkah, ngomong muah mapineh. Tingkah, ngomong muah mapineh ané rahayu plajahin. Sekenang pesan cening maglarapan di pasraman Jero Dukuhé. Pradé ada anak kumatresna suka olas tekén cening, ento eda pesan engsapang. Nanging yéning ada anak ngawé jelé, wiadin ngawé jengah ukudan ceningé, sasida-sidan eda walesa. Minab Ida Sang Hyang Widhi tuara wikan nyisipang. Kéto masih, eda cening ngadu daya lengit, ngéka daya nyekalin anak. Jejerang papinehé ngulati ané melah. Ingetang setata maturan bakti ring Ida Sang Hyang Widhi. Matur sandil tetepang. Nah, amonto bapa mituturin cening, dumadak Ida Sang Hyang Widhi Wasa suéca mapaica karahayuan tekénang cening muah bapa." Kacarita, jani I Durma suba ngayah mlajah di pasraman Jero Dukuh. Jero Dukuh kalingetang ledang pikayunané krana I Durma selem pesan mlajah tur énggal ngresep. I Durma tusing milihin gaé, asing pituduh Jero Dukuhé kagarap kanti pragat. Sabilang peteng, kaurukang masastra baan Jero Dukuh. Baan selegé ia mlajah mamaca, dadi ia liu nawang tutur sastra muah agama. Sasubané I Durma menék truna, ia pepes ka bencingah, dadi tama ia nangkil ring anaké agung di Wana Keling. Ditu ia kaanggén parekan di puri, kaanggén panyarikan sedahan agungé. Dadiné ia tusing kuangan pangan, inum muah setata mapanganggo bunga. Yadiapin kéto, ia tusing engsap manyama braya tur setata inget tekén pitutur bapané muah ajah-ajahan Jero Dukuh. Nah, timpal. tur anteng magarapan.